Дзӕуджыхъӕуы ацыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстимӕ баст историон хъазт скъоладзаутӕн. Ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы сарӕзтой парти Иугонд Уӕрӕсе ӕмӕ Уӕлахизы бархионты змӕлды хъӕппӕрисӕй. Схуыдтой йӕ 1418, уал боны ахаста Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. Мадзал уыд интеллектуалон хъазты хуызы командӕты хсӕн. Йӕ архайджытӕ лӕвӕрдтой дзуапп амонӕджы фӕрстытӕн. Хъазты уыди дыууын хӕслӕвӕрдты. Дӕс дзы уыдысты федералон ӕмвӕзадыл, дӕс та регионалон. Баст уыдысты историон цаутӕ ӕмӕ ветеранты мысинӕгтӕ ӕмӕ архивон гӕххӕттытимӕ. Цӕгат Ирыстоны хъазты архайыны фӕнд кӕнынц дыууын командӕйы. Акци цӕуы куыд Дзӕуджыхъӕуы, афтӕ районты дӕр. Мӕнӕ абон цы хъазт цӕуы ӕппӕт Уӕрӕсейы скъоладзауты хсӕн, уый нӕ нысанӕн, нӕ куыстӕн у тынг ахсджиаг. Хистӕртӕн нӕ хӕс у ӕмӕ мах нӕ хӕсыл нымайӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ истори зоной, сӕ фыдӕлты кад ӕмӕ намыс уӕлахизӕй хӕссой.